Masiku ano tikukamba zofunikira kuti amayi azitenga maudindo autsogoleri m'madera osiyanasiyana, koma funso nkumati kodi amayi omwe ali ndi ulumali nawo akupatsidwa mpata otenga maudindo autsogoleri? Tikulandireni mwapaderadera ku program yathu imene tili ndi panel discussion kuti ticheze kufuna makamaka kuzama pamutu wa nkhani imeneyi. Program imeneyi akutipatsira ndi ya Disabled Women in Africa ndi thandizo lochokera ku GIZ. Mu program imeneyi lero tili ndi Skada Lewis amene ndi Vice Chairperson wa FEDOMA, National Executive Council. Welcome to this program. Thank you, Sam. We also have Ruth Nkutumula amene ndi Executive Director wa Disabled Women in Africa, DIWA. Once again, welcome to this program. Ndiye pamene tikukambirana mu program yathu ya lero makamaka pamene tikuyamba kucheza kwathu tikufuna tidziwe kuti kodi amayi omwe ali ndi ulumali akuchita bwanji potenga nawo maudindo autsogoleri kumudzi komanso madera ena ndi ena. Tikhoza kuyamba ndi inu Skada kenako atipatsanso maganizo awo. Ruth, thank you. Zikomo kwambiri, nkhani imeneyi ndiyofunikira kwambiri. Pozindikira kuti tikatenga chiwerengero cha azimayi ndi atsikana aulumali malingana ndi ripoti lomwe National Statistical Office anapanga release mu 2018, likuonetsa kuti mu dziko linolo anthu 11 anthu 100 aliwonse ali ndi ulumali, komanso anthu 6 azimayi 6 pa anthu 100 aliwonse ali ndi ulumali. Imeneyi inali 2018. Kusonyeza kuti mu chaka chino chimene tikukambirana 2026 manambala wakwera kwambiri. Chifukwa cha mwina matenda, ngozi zimene zikuchitika, chiwerengero cha anthu olumala chikupita ndi chikwera. Ndiye ngati mu chaka cha 2018 timati azimayi 6 mwa azimayi 100 aliwonse dziko lino ali ndi ulumali, I think chimenecho chikutipasa kale chithunzithunzi chakufunikira kuti azimayi ndi atsikana aulumali azitenga nawo mbali pa maudindo mdziko muno. Sikuti apasidwe maudindo chifukwa chonena kuti ali ndi ulumali, koma ali ndi kuthekera kwakuti nawonso akhoza kutenga nawo mbali ndi kupereka maganizo awo ngati apatsidwa mwayi umenewo, komanso ngati ali ndi zowayenereza. Chachiwiri chomwe chikuwapatsa mphamvu zoti atenge nawo mbali pa maudindo ndonena kuti iwo ali ndi ufulu. Malamulo a dziko lino, malamulo athu akulu amene ali a constitution, amanena kuti munthu asasalidwe pa zifukwa zilizonse kuphatikizirapo kukhala ndi ulumali. Kusonyeza kuti maufulu amene akukwaniritsidwa kwa munthu aliyense ngati nzika aliso chimozimozi kwa azimayi ndi atsikana amene ali ndi maulumali, kotero kuti nawonso akuyenera kuti azichita exercise ufulu umenewu potenga nawo mbali maudindo osiyanasiyana, kuyambira kumidzi, kaya ndi muzintchito, kaya ndi munkhani za ndale, chifukwa kuti ziganizo zonse zimene zikuchitika madera amenewa ndi magawo amenewa zimakhuza abe iwo ngati nzika komanso ngati anthu a dziko lino. Mwina ndiyambe choncho. All right. Mwina timve kuchoka kwa inu Ruth. Zikomo kwambiri. Ine ngothirira ndemanga pazimene Skada wanena kale. Ndikungonjezera kunena kuti amayi aulumali amafunika kuti iwo azitenga nawo gawo komanso azitha kuziyimira pawokha pa zochitika chifukwa ndiwo amene amadziwa bwino lomwe za mavuto amene amakumana nawo, zosowa zimene amakumana nawo. Munthu wina wake sangayime apo ndikumati yayi koma anthu amenewa afunika ati apangireza kuti zakuti, koma iwo ndi amene angathe kulankhula. Komanso timanena kuti munthu zimene iweyo zimakukhudza iweyo, munthu wina sanganene kuti yayi zimene zonse zimamukhudza iyayi. Aliyense experience yake ndi yofunikira kwambiri kuti zimene zili zokhudza iwo zimveke nawo pa malo amene akupanga zisankho. Tidziwe kunena kuti ngati amayi aulumali sakuphatikizidwa nawo muzisankho zimene zimapangidwa opanda kumva mawu awo, zimakhala nthawi zambiri zosagwirizana ndi moyo weniweni wa zinthu zimene iwowo amakumana nazo. Ndipo tikudziwa kuna kuti kutenga gawo kunawo kwawo kumathandizira kuonetsetsa unena kuti malamulo kapena mapulogalamu komanso angakhale ndi zintchito zina ndi zina azitha kuphatikizidwa nawo
kuti aziwerengedwa nawo kuti alipo. Magulu otere akakhala kuti ali chete sali nawo mugawo amatha kuyiwalidwa mopanda vuto ndiye kuti samatha maufulu awo kukhala opititsa patsogolo chifukwa ndiyo takhoza kungokhala mupepala koma mu zochitika zenizenizo iwo sakupezeka nawo. Ndizofunikira kwambiri kuti amayi atenge nawo gawo. Mwina tiunikire tsopano kuti chikufunika chichitike ndi chani kuti azimayi akathe kumakhala ndi mwayi omawerengedwa nawonso kuti azitenga nawo mbali m'maudindo osiyanasiyana nawonso kuti akakhale odziyimira pawokha. What needs to happen? We can come back to you again, Skada. Zikomo kwambiri. Mwina chinthu china chimene tinayenera kunenanso nchonena kuti dziko la Malawi linasayinira ndondomeko zosiyanasiyana. Kuyambira ndondomeko zija timati United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Komanso ku Malawi kuno mu chaka cha 2024 Parliament inadusisa lamulo lija timati Persons with Disabilities Act ya 2024. Komanso ndi National Disability Policy. Ndondomeko zonsezi zapereka ndithu kufunikira mmene wanenera mzanga Ruth kufunikira kwakuti azimayi ndi atsikana aulumali azikhala m'maudindo. Ndiye chikuyenera kuchitika choyambirira ndichoti tionetsetse andikudzera mu program inoyo tikupanga zimenezozo kuti azimayi ndi atsikana aulumali aja azindikire kuti ali ndi ufulu choyambirira komanso malamulo amene dziko lino lili nawo komanso ndondomeko zimene dziko lino lasayinira amene ndanenera zothandizira kuti iwo aja aone kuti sikuti akamapanga nawo ziganizo akamatenga maudindo akuchitiridwa chinthu china chake choti athokoze koma iwo azindikire kuti ndi nzika ya dziko lino ili ndi ufulu komanso pali malamulo amene alipo amene dziko la Malawi lili nawo onena kuti azimayi ndi atsikana aulumali nawonso azitenga nawo gawo. Chachiwiri ndichonena kuti chimene chofunika chichitike ndichoti kupatula kuzindikiritsa za malamulo azimayi ndi atsikana aulumali aja akuyenera kuzindikira mmene anenera Ruth kuti ngati iwo aja sakhala patsogolo kunena zinthu zimene iwo zikuaphinja ndiye kuti ndikosavuta kuti anthu amene akupanga ziganizo awayiwale ola awasiye mbuyo. Koma iwo aja akakhala kuti akubwera akuonetsa chidwi akutenga nawo gawo pa zinthu zochitika sitikunena zinthu za pamwamba zokha koma tikunena ngakhale zinthu zimene zikuchitika pamudzi pakhomo eti ngati iwo aja sakubwera patsogolo kuti atenge nawo mbali apezeka kuti ziganizo ndi zinthu zomwe zikuchitika mdera lawo zikuasiya iwo aja mbuyo. Chachitatu ndimafuna kunena kuti ndipo ndimafuna kugwiritsa ntchitonso chisanzo apa ndikunena kuti anthu tonse ngati anthu mdziko muno tikuyenera kuti tizitengapo gawo kumayang'ana mudera lathu kuti kodi tikhoza kuwathandizira bwanji anthu amene ali ndi maulumali azimayi ndi atsikana. Tikayang'ana chisankho chomwe changochitikapo mpanochi bungwe la Makoda linatulutsa ripoti limaonetsa kuti anthu okwana 70 or 78 ngati ndisakulakwitsa aulumali ndi amene anapikisana nawo pa mipando ya MP ndi makhansala. Koma tipeza kuti zosatira anthu 5 ndi amene anatha kupambana. Mwa anthu 5 mmodzi amene anapambana pa MP wa kumchinji ndi anthu 4 amene anapambana pa ukhansala. Koma onsewa ndi azibambo. Chimene ndifuna kunena ndichonena kuti nthawi zinanso anthu atsikana ndi azimayi aulumali amatha kufuna kuchita nawo kutenga nawo maudindo koma apezeka kuti pali ziletso zina zake zimene zili m'madera muja zimene zikuwapangisa kuti asatenge nawo gawo ndi kupambana kukhala adindo. Tikatengera mbali ngati yachisankhoyi ndiye kuti mwina nkhani zachuma olo kupatsidwa ntchito pa khomo zoti agwire olo kuthandizira pa khomo olo kuperewera kwa maphunziro zonsezo ndi zinthu zomwe zimalepheresa kuti azimayi ndi atsikana aja nawonso athe kutenga nawo gawo. So apapa pafunika kuti amabungwe mmene akupangira adiwa amabungwe kaya boma pakhale ndondomeko ndithu zapadera zothandizira kuti azimayi ndi atsikana aja athandizidwe kuti nawo athenso kufikira pamene anzawo ali kuti athenso kunawo kutenga nawo gawo ndi kukhala adindo mudera lawo. Ndekuti tikhale intentional kuti tikufuna kuti azimayi atenge nawo gawo chifukwa kafukufuku ngakhale amati situation analysis ya anthu omwe imaonesa kunena kuti azimayi ambiri sakulembedwa ntchito
sakupezeka nawo mu maudindo so izazo kuti komanso tikuona kuti gulu la azimayi wochuluka ambiri olumala akupezeka angakhale ku ma communities ku ma rural areas ndiye kuti nthawi zambiri ambizazo kuti akumanidwa nawo maudindo chifukwa cha anthu ma attitude kapena tinene kuti mmene maganizidwe apa anthu amene timakhalira kuti tikamona munthu olumala timaona kuti ali ndi kulephera, timaona chilema, sitimaona zimene munthu uja angathe kuchita kuti kodi pali china chani zimene munthu uja angathe kunani kuchita kupanga contribute. Ndiye tikakhala intention kunena kuti kaya mwina ngati kumakhala amatichani mafudu for work mu community muja mwina sangathe kulima koma pali china chake mwina akhoza kumalembera ndithu ma records akhoza koma tikakhala intention tizapeza mwayi onena kuti deliberately tifuna tayike azimayi olumala kuti atenge nawo gawo. Tifuna tinene kunena kuti mbuyomu kufika na lero lino taonako azimayi olumala amene akhala maudindo osiyanasiyana. Lero lo tikukamba kwambiri za azimayi olumala chifukwa chanti kudziwa zoti anthu olumala alipo ambiri, ana, azibambo, azimayi, koma tinena kuti ngati azimayi olumala chiopsezo chawo chimakhala chachikulu mwina mataimusi atatu. Poona kuti ndi mzimayi olede timaona kuti pamakhala nkhanza zosiyanasiyana zimene even timapanga record around the world kunena kuti azimayi amakumana ndi nkhanza amagwiriridwa ndi zina zotero. Chinthu china chachiwiri tikawonjezerepo disability kunena kuti iwowa ali ndi ulumali umene ukupangisanso kuti akhalenso ndi chiopsezo chinanso chachikuluso kupatulapo ndoti kuliso tizinthu tinatambire umphawi ndi zina zotero zimene zimakhala nankera nawonjezera chiopsezo chimene amayi olumala amatha kukhala nacho. Ndiye tikufuna kunena kuti tione ma statistics in general zimaonesa kuti azimayi ngakhale ali ndi kuthekera kumapisa zoti nthawi zambiri akubwerera mbuyo. Ndiye kuti kubwerera mbuyo kwa azimayi in general ndiye tikaone what more mzimayi woti tsopano ali ndi yaneso ali ndi ulumali. Ndiye tikhale intentional boma kapenanso angakhale kwina kose aboma samangoti ayi azimayi olumala apasa udindo mwina ku Ministry of Disability. Koma tikufuna kuti azimayi akhoza kupezekatu azimayi aulumali ma engineers akhoza kupezekatu azimayi ulumali ku Ministry of Agriculture ndi maudindo ena osiyanasiyana. Tikhale intentional kuti tiyike azimayi maudindo. Alright, timamva kawiri mawu amene amanena kuti disability is not inability. Pankhani imene yakuthekera ndikudziwa kuti takhala ngati tayamba kuyibenthulapo kuliyankha funso limeneli, komabe kumbali yakuthekera kwa amayi omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana kutenga nawo mbali pa zochitika zosiyanasiyana chimene chikupanga affect kukhudza kuti tifikire pamene tiyena tifike on this particular in this particular area. Ndi chani mukuona kwanu, starting with you again, Skada? Nkhani yoyambirira ndiyamba ndi nkhani ya maphunziro. Chifukwa kuti azimayi ndi atsikana ulumali chimodzimodzi anthu onse amene ali ndi ulumali amakhala kuti akukumana kale ndi mavuto kuti aphunzire maphunziro bwinobwino. Pamayenera kuti pakhale ndondomeko zapadera zowonjezera kuyambira kupezeka kwa aphunzisi amene anaphunzisidwa amene angaphunzisire ana ulumali osiyanasiyana. Tikumbukira kuti maulumali wandi osiyanasiyana kwambiri andi tikayang'ana maujeni ma statistics ayeneso omwe aja akuonetsani kuti 49% ya anthu aulumali mdziko muno ndi anthu aulumali osaona. So azimayi tingotenga chisanzo kuti tindi azimayi ndi atsikana ambiri amene ali ndi ulumali osaona kuti afikire maphunziro. Ndiye kuti pakufunika kuti pakhale mwina zipangizo ngati braille, kayakhale ndi jozi ma laptops, kayakhale ndi munthu owathandizira owaphunzisa. So zinthu zimene zingati palibe amakhala ngati anthu aja asidwa kale kunja kuti asapeze nawo mwayi wa maphunziro. Andi tonse tikudziwa kuti maphunziro ndiye ndi chiyambi chothandizira kuti munthu akhale dinzika yoti ikhoza kutenga nawo gawo kandi maudindo oloza ndale zimene timanena zija. Ndiye nkhani yayikulu ndimeneyo kuti pakufunika kuti pakhale njira zapaderadera zothandizira kuti chuma komanso ma resources ena ngati anthu othandizira amene akupita ku department yathu ya inclusive education achulukirepo
kuti ana ambiri amene ali ndi maulumali osiyanasiyana athe kupeza mwayi wamaphunziro. Olopano tonena kuti sukulu ndi yaulere, koma tipeza kuti ana ena chifukwa cha ulumali ndi kuti ku sukulu kuja kulibe zipangizo sathabe kupita ku sukulu olo ili yaulere. Pafunika zinthu zimenezo. Ana amene ali ma special needs. Ma special needs. That's right. Ndi nkhani yoyamba ndi ya maphunziro. Nkhani yachiwiri kuti tifikire udindo ndi uja tinanena napeka chisanzo chomveka bwino ndithu cha nkhani ya zisankho. Kuti ngati anthu 78 ndangoyiwala kuti mu 78 azimayi analangati koma analipo ndithu. Ngati anthu 78 mdziko lino anaonesa chidwi chofuna kuyimira pa ukhansala ndi MP anthu amaulumali. Ndiye kuti tinawo anthu kunjaku amene ali ndi kuthekera amene akukwanirisa zomwe zikufunika kuti munthu akhale pa mpando umenewo. Koma pa zifukwa zomwe zija zimene Luciso ananenako kuti anthu ena chifukwa kuti anthu ovota afe timaona kale anthu aja ngati ndoti sangathe. Komanso alibe timazowa kuti kwambiri ndale zimafunanso ukhale ndi chuma. Ambiri alibe ndalama. Komanso ena mwina chifukwa kuti achoke point A akafike B tione ngati mwina wina akugwisa ntchito ngati ucheya ngati ineyo kuti akapange kampeni mudzu afunika chithandizo komanso afunika ndalama zoti apangire zimenezo. Ndi zimene zija zolepheresa zija ndi zimene zikupangisa kuti tisafikire kuti tikhale ndi anthu ambiri atsikana ndi azimayi amene ali m'maudindo. Koma kuthekerako ndi maumboni ndi evidence zilipo ndithu kuti anthu alinako kuthekera koma ma opportunities komanso kuti zinthuzo kuti zitheke pamakhala ziphinjo zambiri. All right. Munakamba za intentionality mene mafotokoza as one of the key things mene chikufunika kuti chikhalepo. Pamene tikuonjezera on that particular point koma makamaka kuwunikira ngati dziko pa zimene zikufunika kuti zichitike. What needs to be done? What needs to change? Pofuna kuti tione kusintha pa kuwerengedwa kwa azimayi maudindo osiyanasiyana kuti nawonso mwayi amenewo azikhala nawo. Kungopereka chisanzo kunena kuti Malawi imasayinira nawo mgwirizano oonetsetsa kuti maufulu anthu olumala apite patsogolo ndi mayiko onse ndi dziko lonse lapansi. Ndipo timakhala zaka 4 zilizonse timakapereka ndithu malipoti ndondomeko kuti kodi ufulu umene ukuyenda bwanji. Ine ndikuona kuti mmene muja kumakhala ngati kukadzutsa kwa wina aliyense kuona kuti kodi tikupanga bwanji. Chifukwa pena mwina zinthu zatimangokhazikidwa kenako zayiwalidwa ndiye pakadusa zaka 4 ndiye timakaona ano reality kuti kodi zikuyenda motani. Ndikuona ngakuti pakhaleno intentionality ya onse amene akufunikira kuti aonetsetse kuti zimenezo zikutheka. Kunena kuti chinthu chisakhale chokuti tikakangopita kukapanga review basi kenako takhala pasi tikuzadikiranso kuti tizaone mapeto ake zaka zikunkanapita tsiku ndi tsiku mzimayi wina wake akuponderezedwa kuti sangathe kufikira level ina yake. Nde intentionality imene timakamba kunena kuti pakufunikira support mmene wanenera kunena kuti zofoka ndi zambiri chuma komanso confidence imene tikudziwa zoti anthu olumala azimayi olumala nthawi zambiri akuchokera kuma background onena kuti afinyidwa mu zinthu zambiri. Asiyidwa, anenedwa mu community, asalidwa. Even munthu wolumala kuti afike pano kuti waphunzira kukhala kuti waphunzira ndiye kuti ayi ndithu zinachitika chisomo. Ndiye pakufunika kuti aliyense ayambe kusintha maganizidwe amene timaonera anthu olumala. Anthu kumamidziko tiyeni tisasunge atsikana olumala m'manyumba tiyeni tiapitiseni ku skulu. Komanso angakhale aboma tiyeni titengepo gawo imafika level ina yake ma universities atsikana bezoti akwanisa koseku against all odds kufikira level imene ku university akukanika ma school fees. Kapenanso amaliza kumene akukanika kupeza ma opportunities. Ndiye tikhale intentional pa china chilichonse ma levels ena aliwonse. Chifukwa anthu ngati awa tikangwasiya padera ndiye kuti ifeyo ngati dziko tikuluza. Chifukwa iwo aja imagine kuti is it 11% ya population with disability. Tikangoisiya poteropo ndiye kuti ndi anthu kuti dziko lonse lino tikumachita somaganizira ngati kuti mukuchita kwadyesa pa spoon mukupanga pomwe iwo aja nzeru zawo zonse akanatha kubwera nawo panga contribute ndipo zikanathandizira kupitisa patsogolo angakhale dziko linolo. All right. Pamene tikupanga conclude kucheza kwathu tikufuna titangowunikira kuti mabungwe anthu akudera boma komanso amayi
akuyenera kuchita chani kuti pakhale inclusion pa nkhani ya utsogoleri makamaka kulingalira amayi omwe ali ndi ulumali. As we conclude, Skeda, and then we will have Ruth's concluding remarks as well. Boma lili ndi udindo waukulu chifukwa timene tanenera muja boma linasayinira kale kusonyeza kuti linanena kuti ife ngati dziko la Malawi tichita izi. Nde boma likuyenera kuti likwaniritse zinthu zomwe linasayinira zija kaya mu United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities, kaya Persons with Disabilities Act, zinthu zimene zili mmene muja zikwaniritsidwe. Kumbali ya ku parliament ndikanakonda kuti ngati boma titengere chisanzo cha maiko anzathu tiyangani ngati ku Kenya ndi maiko ena mu parliament muja mmakhala masitsi ena amene sikuti anthu amachita compete zimene ziso azimayi imene tinkakamba za kampeni ya 50-50 zinatuluka kuti kodi sitingakhale ndi ndondomeko yonena kuti pakhale ma reserved seats ena ake amene anthu olumala achinyamata kaya azimayi azibwera mmene muja osati chifukwa kuti apikisana pozindikira kuti anthu awawa amachepeketsedwa mwayi wawo osankhidwa pa zifukwa zija timanena zija chifukwa ku parliament kuja ndi kumene kumachitika ziganizo zonse zimene zimatikhuza pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ziganizo zokhuza zitukuko, ziganizo zokhuza misonkho imene yokambidwa pano, ziganizo zimene zimachitidwa pamene kuja. So pano pomuona mmene ndaneneramu kuti ndi anthu 5 aulumali kulibe olonsikana kulibe mzimayi wa ulumali kusonyeza kuti sitili represented. Anthu ajaziti iwala muzokambirana pokapoka tapita kukakambirana. Ndi ndikanakonda ndondomeko zina zikanakhalapo ndithu za deliberate zothandizira kuti pozindikira mavuto amene magulu awo akumana nawo tipange chonchi. Mfundo yanga yamba ndi imene kuti boma lichitepo machawi kwambiri pokwaniritsa mfundo zimene linasayina. Mabungwe tili ndi udindo kwambiri pozindikiritsa azimayi ndi atsikana maufulu awo. Bungwe la Malawi Human Rights Commission limapanga zimenezi. Komanso ma civil society organizations amachitaso ziti zimenezo ngati mmene adiwa akupangira. Tiye tionetsetse kuti azimayi ndi atsikana akutani akuzindikira za maufulu awo. Komanso tiye tikhale intentional mmene anenera Ruth tapase mwayi oti nawonso atenge nawo gawo. Kwa hiyo azimayi ndi atsikana olumali tiye tisazidelere tisaziyang'anire pansi tinako kuthekera ngati wina aliyense tikhoza kutenga nawo mbali. Tionetsetse kuti pamene papangidwa ziganizo zotikhuza tikutenga nawo gawo. All right. Zikomo kwambiri. Concluding in 1 minute. Yes. Ngofuna kulimbikitsa kuti azimayi tiyeni titulukeni aliyense ali ndi kuthekera kwa padera komanso tionetsetse kunena kuti tipezeke nawo m'magulu chifukwa tingati sitikupezeka nawo ndiye kuti zinthu zambiri zimakhala kuti zikutipita. Tikamapezeka m'magulu timaphunzira timapanga gain confidence komanso timatha kutenga nawo gawo ndikuyamba kumvetsetsa kuti kodi kuli malamulo otani. Kwa nthawi zina timaphwanyiridwa maufulu koma sitimadziwa kuti kodi tingatani. M'makomiti mwathu mumakhala misonkhano yonena kuti akufuna anthu ayike pa udindo koma ife timapeza zoti sitikukakhala nawo ndikuzionetsera kunena kuti ifeyo tili ndikuthekera kuti tikhale nawo m'maudindo. Tipange zimene deliberately kuti akamatisiya ife tisenena kuti yaya anachita kutisiya. Pomaliza penipeni ndifuna kunena kuti dziko la Malawi ndi dziko la munthu wina aliyense ndipo kuti kaya munthu ndolumala kaya siwolumala aliyense ndi mwini wake wa dziko la Malawi. Ndipo sitikuyenera kuti tisalane kapena kuyikana pambali, aliyense akuyenera apeze nawo maufulu mofanana ndi munthu wina aliyense. Kotero amaudindo ndi ena onse tikuyenera titenge gawo kupititsa patsogolo maufulu anthu amene nthawi zambiri amayiwalidwa ngati anthu olumala. All right. Zikomo kwambiri. Umonso ndimene tachezera lero pamene tinafuna ndithu kuzama pa nkhani ya udindo mautsogoleri madera osiyanasiyana umene azimayi amene ali ndi maulumali osiyanasiyana nawo so kuti akhale akutenga nawo mbali maudindo ngati amenewa chikufunika tichitike ndi chani. Komanso ndi Skeda Lewis amene achokera ku bungwe la Fedoma as the Vice Chairperson of the National Executive Council. Zikomo kwambiri kukhala nafe mu program imeneyi. Komanso the Executive Director of Disabled Women in Africa, Ruth Nkutumula, amene tachezanso nawo lero mu program yathu. Thank you very much. All right, ine dzina langa ndi Sam Kabambe, tikupempheni kuti mupitirize kukhala nafe ma program athu otsatira. Thank you for watching.